dua. Hai guys, ketemu lagi dengan Fatima dan Nabi di channel Fantop. Kali ini kita bakal unboxing suatu mainan di dalam kotak ini. Apakah itu? Kita lihat saja. Apa itunya teman-teman ya? Nggak apa-apa. Lagi bilang kedua. Ternyata isinya adalah Padahal Hot Wheels. Yang dulu kita buka satu-satu. Ini adalah Hot Wheels Wheelie Chair. Kursi roda. Ada juga kursi roda. Oke guys, nanti dimainin sama Mira, sama Fatima. Oke. Kita buka dulu ya satu. Kita buka satu dulu. aja buka. Tadi ini bisa. Kita buka satu-satu aja ya. Tadi nggak bisa bukanya. Kita buka. Beneran bisa nanti mobil kecil ya? Wih, nanti kita akan uji coba treknya ya. Lucu banget kayak anak bayi. Kita akan uji coba treknya. Apakah kursi roda ini bisa melewati trek Hot Wheels? Ya, sini. Boleh mainin dulu. Ini. Jangan digerak-gerakin gitu ya. Nih. Lucu deh guys. 2018. Buatan tahun 2018. Yang kedua. Wow, keren sekali. Teman-temannya nggak kelihatan ya? Wah. Warnanya mengkilat. Wah. Nah, Iya tadi bisa dulu. jalan Tadi dulu. Ini namanya di bawah sini. Nabi. Kita buka. Yang pink. Kasih buka ya. Nih. Aku buka saya naikinnya. Sebentar dulu ya. Wow, sini. Wow, it's amazing. Wow. Ntar dulu, abang mau itu dulu. Hah? Iya, mengkilat. Wow. Ini buatan. Why kita? Dan kasih tahu dulu, bentar. Ini buatan tahun Made in Malaysia 2009 metal. Buatan tahun 2009 udah lama. Tahun yang lalu. Wih, lumayan juga. Nanti kita bakalan tes. Oke. Warna merah dan silver. Terus hitam di atas topinya. Oke. Yang ketiga. Surprise. Di sini ada 4. Ini 4. Wih, ada ini apa? Tadi dulu, apa dulu? Tuh, mengkilat tuh. Dragon Tail. Abang ada yang enggak yang bisa berubah warna enggak ya? Kayak ada mobil bayangan di atasnya. Oke, kita buka ya. Dragon Tail. Oh, belum. Sini. Sini. Surprise. Sini abang itu. Ini bisa dibuka nggak? Ya. Nggak bisa dibuka kayak teman aku.
Ntar dulu. Ini buatan tahun made in Malaysia 2009 juga. Wih. Wow. Ada. Mantap. Nanti kita akan uji coba juga. Tes track. Ouch. Yang keempat. Ini yang terakhir. Oke, kita Balapan. Bentar, Kayak abang dulu. tuh. Mengkilat. Wih. Lucu nih, ini warna pink. Duduk. Ya. Bentar dulu. Siapa kayak? Sampahnya awasin dulu dong. Yang pink pemenangnya. Juara 1. Juara Ini namanya sendiri Ini aja. namanya muscle bone. Oke? Ya, ada giginya. Buka. Pas banget, ini kan yang pertama dibuka, ini juara 1. Ini yang kedua dibuka, ini juara 2. Ini yang ketiga dibuka, ini juara 3. Amira main-main. Ya, belum aja. Wih. Ya, Dede. Dede disobek kayak ininya. 1, 2, 3. Pinjem dong yang ini. Lagi balapan juga sih. Wih. Lagi Semua udah kesel guys. Nih, muscle bone. Rasulullah. Modelnya lumayan. Oh my god. Buatan tahun 2018. 3. Siapa Model ungu, aku yang suka. Ada Iya. ininya, ada Ini juara 1. motif kemunya. Ini juara 2. Monyet. Motif kemu. Monyet. Ada. Oh iya. Wih. Enggak mau. Wih. Berdiriin. Dia muter dia. Dari belakang dia, muter dia. Lumayan mengkilat. Yang ini berdiri. Mana? Ini aja. Yang ungu. Yang Lihat. pertama kita mulai dengan hotel yang ini yang namanya Thumb Up. Ya, kita akan mengatesnya. Cepat apakah dia? Bentar. 1, 2,
3. Yuk. Yuk. 1, 2, 3. Ya, keluar jalur. Ya udah, percobaan kedua. Kayaknya ini harus diinin dah. Udah dijauhin. Ya, mobil ada settingannya. Oke. Ya. Ya. Yuk. Lah, itu kok kebalik? Kan bisa. Nggak usah kebalik. Karena yang kursi roda nggak bisa. Wih, Udah berhasil. sampai sini ya. Sampai sini. Oke. Rekornya sampai situ. Ini gampang banget. Fatima, awas dulu ya. 1, 2, bentar. Perkenalan mobilnya yang akan kita ituin. Made in Malaysia. Dragon Tail. Jangan Amira, nanti rusak. Udah, dorong semua. Ntar dulu, lurusin dulu. Ya. 1, 2, 3. Kali ini mencapai rekor baru, yaitu segini. Ya, tadi mah pegang dulu deh. Oke, sekarang yang ini. Namanya nggak usah 3 kali, kan udah ada rekor barunya. Udah, nggak apa-apa. Setiap hobi yang saya punya nggak bisa ngelewatin 2. Beneran dah. Namanya muscle bone. Oke, made in Malaysia. Kali ini terbalik aja ya, karena aku belakang. Sama, nggak bisa. Ya. Bisa, sebentar kok. Siapa tahu aja bisa, oke? Ayo, kebalik awas. Nanti itu. Ya, Fatima dibanting. Tuh, 2, 3. Sama-sama kebalik. Berarti jauhin lagi, coba. Kita hanya mencoba saja percobaannya. Kita jauhin lagi. Oke, siapa tahu itu cepat. Oke. Tuh, 2, 3. 3. 2, 3. Berputar-putar. Ini gagal karena belakangnya miring sih, jadi nggak bisa didorong dari belakang. Bergigi. Kalau giginya bolong gimana ya? Oke, karena yang kursi roda nggak bisa ya, mental ya, jadi nggak diikutin balapan. Juara 1, juara 2, dan juara 3. Oke, kita mau lanjut main. Sekian dulu video dari kita. Jangan lupa subscribe, like, dan share video ini ke semua orang yang kalian dengar. Dan jangan Di bawah kalau ada sesuatu, klik tombol merah yang ada di bawah yang bertuliskan subscribe dan klik tombol loncengnya. Bye. Oke, bye bye.